Háfez Ataullah Abu Ammar Jununi sáb, zibá ehón Bangladecór ziyólhánar mazé asé, zibáre ehón Koksbazar adalotor mazé tuillé. Hás gorí ibár hálot dekíle kul Ruháingga beggún guzori hañdé. Añára dua goríyum Allah zeno añárár amire muhótoromoré hálas gorí di, zoldittú zoldi Arkanor zominor mazé abar zaiyóre koumor ham goríbolla. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu. Aziya dinolla cónibar, 19 tarík, 7 mac, 2025. Arakan ARSA Azad TV News or torfóttun házir óiyi. Fura Ruáingga zati añárar hóbor gunóre beggúne fúniba. Zibá añárar amir janab Abu Ammar Jununi háfizahullah Bangladecór Koksbazaror mazé ziyólor mazé ainné, éntu dabai goittó ainné. Dabai goittó ainné de éntu onora ibáre pecar mafedde onora deikkó. Eilla sóbi ókkol, gammar ókkol duñrodde onora deikkó. Dekí baabutiyó há, bicí afsús gorón sá, bicí ferecani gorón sá. Nere ere pecar mafedde etukkúnot foijjonto théngor mazé biri. Neçar mazé pecar mafedde eriyó ki asé? Théngor mazé biri asé. Ó Ruáingga zati ókkol, zibá niki fura Ruáinggalla bafi giyé, aziya hé Ruáingga híbattún Bangladecór sorkar loiyóre mukabela gorá forer. Toi zibáye fura Ruáinggar koumolla bóli azadi saiyé, aziya híbattún Bangladecór sorkaror átor mazé dabai goittó aiccé de yiánor zoriya íba gerettar óiye. Ók Allar hókum óiye, Allar hókum sára dul no lore. Há? Aziya beceraré onora dekór, pecar mafedde, héntu théngor mazé biri, loizadde théngor mazé biri. Ó mor Ruáingga koum ókkol, aziya zibá niki fura Ruáinggalla bóli hoiyóre matiyóre giyé, Ruáingga bóli hoiyóre sára duniyai bicí fúni faijjé ekkán mamela. Aziya añára Ruáingga koumottú hondilla gorón sá íballa. Ó Ruáingga zati ókkol, añára kiyamotor maçor mazé íbar zuab di faijjum né? Allah Rabbul Alaminor muúntun, há? Aziya só ei terrorist mobbagi ókkole azadilla, tará azadi faiyé bóli hoiyóre Arkanor zobinor mazé hotolla bazi ókkole gorír. Hoódde ítara hoór ki hoór? Hoódde tuáñrattú ekkán farat zaite arekkán farattú tángan calaibó. Há? Tuñí mone hoilé tuáñr baforé górot zo, tuáñr dadaré górot zo, tuñí ekkán fara arekkán fara lai faraiyó tuáñttú añáráre ki gorá foribó? Seddúm fú gorí diyóre za foribó. Ó Ruáingga zati ókkol, tuáñra e hotágan buzí loó na. Zibár meénnotor zoriya olfo thaimor mazé Ruáingga Salvation Army bóli hoiyóre sára duniyaire focar goijjé. Aziya íballa honíkiye matiya nái. Aziya zodi íballa matiya táite bóli, aziya íba Ruáingga ziín raidhor ókkol asé, activist ókkol, tará social mediar mazé bazar, bazar ókkol kúlodde dahá zaite. Facebook page kúler, há? Facebook page kúli añára uggúa ki organization, añára Ruáinggalla ham gorídde bóli hoiyóre tará duniyaire be zanadde. Aziya zibá General Arakan Rohingya Salvation Army zibá General asé, ibáye hém no goré, ibáye goijjé de mular bútore, gorónor bútore táikiyóre háfar uddúa zukura hábaiyóre, meénnot goríyóre sára duniyaire ki goijjé de zanai diyé de, añára yó hodún ki así, Rohingya así, añára yó azadi sai, en hoiyóre ki goijjé de, añárar hók añára sai, en hoiyóre. Toi añí hotáre céc goijjí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añára Arakan ARSA Azadi TV News or mazé uggúa bála lagedde.